Možeš oko proslavku. Hoću, srce moje. Momci, ajmo u produženi. Momci, produžio je dan. Hoćete li večeras lopte? Nemanja, šta ćemo standardno, jeli sa strane kratko, gore produženo? Može. Super. Za 50 metara produžite ravno. Momci, dobrodošli ovdje. Šta ćemo danas? Pozdrav, meni ćeš jedno mineralno. Ne može limunada. Može i meni. Može meni espresso. Može isto espresso. Ja ću jednu produženu. Stigli ste na odredište, a vaše se putovanje produžuje na još 2 godine.